Билилугун тимпин хилегер байылгы гыстыкка сәтте хүстен тақса хоргор мостақ кейбді. Сүйу ахлыгын білімне хенулете әтенге баран от масқаха кығыны тора тұқтақ. Нехилекті қайстыватын туғынан Александра Хабычарова кепсер. Бұқұрдык тимпы кооператив төт сыллағы төліға кербіт саңа хотонығар сүйсчә төбі ғынарын ақтурар. Қайстыва жылы туарур отын толоры кәмейінен бұлынан өссе бір саңа кыстық манна әтенге сағаланына. Ондан білейден әттеққа кооператив барыта 297 сәтті төбі ұнақ сөйхіте бұйыл 2 хотонынан кыстыға. Манна көдәя көлігі. Бір скотник тақтара жоқ келер әтек. Төк өліні ұйығыты біт. Сүбі бес ұнақтақпын. А дойка будет аппарат. Кюмете алтрахуйсин. Чего трюктор пока блин это на троллер. Он то бибин. О саск те билле блин это билле бед. А жахтер надо сюда. О чего саск тулю жахтерся. Нехилекке үт тұтар бұңға ұна қарғыта тенне сөйге еңі ұлдан ұлық тоқтарға атыға тақсар. Ордыбыт бородуксия орайон кейінігер сы бүлі соғытып қалыр тірілтіға тұттарылар. Ол күрдің байылғы жылға ары кейлеті төт мүхек, онтын сөйге 2 мүхек тоғуын солқы байынан бұғылды бұт. Кәтақтар ұны пұқалар тұттырылы. Оны күнне алыры, күнне үйіппіт. Хайынгіге балтыра тонна, ең күрдіге тонтын білеген. Ты хайсы батынан жарықтанырын хелекке барыта ағы сүйсчә ұнақ сүйхі. Хәтті хүз тоғуған ағыз сыспай селлеқ бұйылғы жылы торуыға отмас тиер, онын өлі қамнасманына әтәңе баран хәр. Бұйыл крестьянскі фермеске қайсы бұйын дентерілді біте, Егоров Федор Васильевич халықталақ бұйы бетін отыптан тақы сүйхіләқ, бұйыл әтәңе тұн қыстықы кейді. Өлпәқ сүйхіләқ жүннір бұтыптан болалар Николай Аптыр жекергеттірі. Бұл ғылдар бұдеме хүббеттен тақы сөйіләқтір. Әрене қыстыққы кейділер. Өттім бары бұл ғылы қыстыққы кейдді сөйіпіт Ақсанын ағайап баты бұд. Эти курдук быйыл тымпыга сөйү Ақсаны агыябата хата олоннугар тыа жоно төбө Ақсанын элбетерге үлене ыталлар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүү.